Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora. Ohin iha Sentru Konvensoens Kuala Lumpur, Malázia, governu Timor-Leste ho governu Malázia kria kooperasaun liuliu iha dezenvolvimentu rurál. Iha asinatura nota de entendimentu ne'ebé asina direta husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, ne'ebé reprezenta Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, ho Vise-Primeiru-Ministru no mós Ministru Dezenvolvimentu Rurál Malázia ninian, Dato Seri Ahmad Zahid bin Hamidi, i liuliu foku ba iha dezenvolvimentu rurál. Liuhusi akordu ka nota entendimentu ne'ebé governu país rua ne'e asina ona, ba futuru Malázia sei prontu atu fahe esperiénsia liuliu liga ho dezenvolvimentu rurál iha Timor-Leste. Nune'e bele dezenvolve Timor-Leste ba futuru ida prósperu. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután, tuirmai ami sei entrevista Ministru Negósiu Estranjeiru, Bendito Freitas, no mós Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Dezenvolvimentu Rurál Malázia ninian. Mai ita akompaña. Ohin iha Malázia ita asina akordu ida ho governu Malázia, ne'ebé reprezenta husi Deputy Prime Minister ba Rural Development, Señór Dato Seri Ahmad Mahidi, ne'ebé ke uluk hanesan bá vizita Timor, depois iha mós kontaktu ona ho ita-nia Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Sosiais no Dezenvolvimentu Rurál, Enjeñeiru Mariano Assanami. Iha tiha ona konkordánsia atu Vise-Primeiru-Ministru mai asina. Mas komu la mai, entaun ohin ita asina akordu ne'e. I memorandum de entendimentu ne'e ita bele dehan katak istóriku, tanba depois de loron rua ita formalmente tama ASEAN em pleno, ita agora membru ofisiál ASEAN nian, ita asina akordu ida-ne'e. Nia importánsia kona-ba saida, kona-ba kooperasaun iha área dezenvolvimentu rurál. Ne'e importante tebetebes ba ita-nia dezenvolvimentu Timor-Leste, tanba poténsias dezenvolvimentu ekonómikas ne'e, nia bázika, nia fundamentu ne'e maka ekonomia rurál ne'e, dezenvolvimentu rurál. Tanba ida-ne'e maka ohin Malázia fahe nia esperiénsia katak durante 60 anos, seis décadas, sira luta para atu tau sistema, teknolojia ba dezenvolvimentu sira-nian, i ohin loron sira bele sai hanesan país ida avansadu, produtivu, iha ekonomia ne'ebé ke di'ak. Agora, sira dehan katak Timor-Leste, esperansa duas décadas ka três décadas, de 20 a 30 anos, para ita bele sai forte, ita-nia ekonomia fortifikada. Agora, depois de ita-nia adezaun formál ba ASEAN ona ne'e, ita fila ba aspetus importantes ba ekonomia produtiva, hanesan setór agrikultura, dezenvolvimentu rurál ne'e importantísimu ba ita-nia rain ba dezenvolvimentu, ita atu bele kumpre kritériu sira ne'ebé ke ita tama ona rejiaun ne'e, ba ita-nia nesesidades nasionál nian, no mós ba nesesidades ba esportasaun nian, ne'ebé buat sira-ne'e importante tebetebes. Tanba ida-ne'e maka ohin ne'e objetivu hosi akordu ne'e maka atu primeiru fasilita transferénsia de koñesimentu ka skills transfer, depois de segundu kapasitasaun i mós kona-ba dijitalizasaun ne'e. Ha'u hanoin katak área ida importante liu mak kona mós ba empreendedorizmu rurál ne'e. Ne'e importante tebetebes, atu hanesan ne'e fortifika, i liuliu kona-ba jovens empreendedorizmu. Ita agora fila ba ida-ne'e, ha'u hanoin ida katak ita labele iha Dili, tenke bá duni iha ita-nia distritu sira, haree áreas potensiais, kooperasaun área ekonómiku ba dezenvolvimentu setór agrikultura, setór dezenvolvimentu rurál ne'e importante tebetebes, tanba ida-ne'e fonte vitál ba ita-nia kresimentu ekonómiku, fonte vitál ba ita-nia rendimentu ekonómiku, importante tebetebes Timor, tanba ita-nia rai ne'ebé barak bokur, maibé seidauk maksimiza ita-nia utilizasaun rekursus ne'ebé ke ita iha, rekursus rai nian, rekursus kona-ba agrikultura, kona-ba kuda fini ho kualidade, dezeñamentu fatin sira ne'ebé ke apropriadu, atu bele tulun, atu bele ajuda di'ak liu. Bagi meletakkan Timor Leste sebagai anggota ASEAN yang terbaru dan terbongsu. Namun, dari segi pembangunan dan kemajuan, boleh kita kongsikan. Ianya bukan hanya melibatkan soal infrastruktur, tapi melibatkan juga aspek prasarana, utilities, ya, kemudahan asas dalam bidang pendidikan, dalam bidang latihan keusahawanan, dalam bidang teknikal serta bidang-bidang yang melibatkan apa yang dipanggil sebagai dulunya Kementerian Pembangunan Luar Bandar di Malaysia, yang sekarang ini ditukar kepada Kementerian Pembangunan Desa dan Wilayah. Dan inilah yang kita kongsikan dan kita ucapkan terima kasih kepada Tuan Yang Terutama, sahabat saya, Menteri Luar Timor Leste dan pegawai-pegawai atau pejabat-pejabat dari kementerian untuk kita lihat supaya kerjasama ini bukan hanya dapat dibuat dengan kita sendiri menerima pegawai-pegawai daripada Timor Leste untuk ditempatkan di Malaysia ini, khususnya di KKDW serta lain-lain kementerian untuk tempoh tertentu di bawah MCTP. Tetapi kita juga boleh melakukan program training for trainers untuk mereka berada di sini, dan pegawai-pegawai kanan KKDW juga boleh untuk pergi ke Timor Leste bagi memperjelaskan dan memperincikan beberapa projek pembangunan yang mungkin mereka boleh berkongsi dengan apa yang telah kita lakukan. Maluk haree-na'in sira, hanesan ita hotu hatene, Malázia mak país ne'ebé apoiu tebes adezaun Timor-Leste nian ba organizasaun Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku ka ASEAN, ne'ebé konkista duni ne'ebé akontese iha loron rua liubá ka iha loron 26 fulan Outubru. Tanba ne'e Malázia komprometidu nafatin apoiu Timor-Leste, nune'e bele dezenvolve di'ak liután, hanesan mós país seluk iha ASEAN ninian. Husi KLCC, Kuala Lumpur, Malázia, Anito Soares, Digna Seraun, Tatoli.